sinne trang ag ullachadh airson pàrtaidh. Seall, dè ur beachd? Ò, tha sinn deiseil dìreach ann an àm, nach math sin. Ò. Seo Dìleas agus Cìreag. Halò. Ò, chì mise cò th' ann. Sin sibh. A bheil sibh ag iarraidh cupa tì? Biadh? Thugainn, a Shìleas agus a Raghnaid, sheinn sibh nach gabh sibh cupa tì. Ò, air mo leth. Sheinn. Cupa tì dhutsa, a Shìleas. Sin. Seall, seo Fionnlagh agus Beileag. Ò. Sin sibh. Ach, dha-rìribh. Ò, cuideigin eile aig an doras. Ah, an tàinig sibh air a' bhus còmhla? Nach math sin, oir bha fras ann na bu tràithe. Sin thu, a Sheonaidh agus a Ghobain. Sgoinneil. Abair pàrtaidh trang. An e seo a h-uile duine a fhuair cuireadh chun a' phàrtaidh? Ò, a-nis. Sìleas, Raghnaid, Seonaidh, Goban, Beileag, Fionnlagh, Cìreag agus Dìleas. Càit a bheil Kirsty? Uill, 's e cailleach-oidhche a th' ann an Kirsty, mar sin bidh i a' cadal tron latha. Fàgaidh sinn i far a bheil i.